Luc ma gitye kany i rwomgi ma keni keni nyo kilwongo ni Jakiro Chan. Rwod mutoka UAV 264U cito ikwany ma okawo ki i yo ka ma iketo iye tye ka gengo yo mene ladit. Amoto ludito duc ma tye kany i rwom ma keni keni, an nya Jakiro Chan, gang ma tye i Paluga i Pabolo Tumator, so i wi Lamor District. An atye ki lok acel ma omyero aloki. En aye lok me peko ma tye i kin godi. Ladit kare ma wun wumiyo waraga, an atye lapok waraga nyo atye mobilizer pi rwodi i lamwongo. I kare ma an anongo lok, awoto i lamwongo me poko kwena wek gin gupyem i kacokke man. Ki acel bot Prime Minister duc, anongo ni kara en tye mada i kin godi ma gitye gang kunu. Jo mukene gitamo ni Gin jo pa Acana, ki jo mukene gitamo ni gin jo pa Apire. Omiyo i kare ma ao ki waraga gipenyo ni, Waraga-ni oa ki bot nga? Bot Apire nyo bot ngadi? Ka bot ngadi wan pe obino, ci peko macalo man obedo dit. Atamo miyo wan bene an kikoma kacel ki ngat ma wuwoto kwede wagoyo cim boti. Omiyo in itito lok matir ni in pe ilwongo gin macalo jo pa Acana nyo jo pa Apire, ento ilwongo gin macalo rwodi Acholi me bino i kacokke kom gwong. Ci wanongo ni rwodi kare gin gitye ka nyweno tela apokapoka me i kingi-ni me dwokone me kelo bedo wa i lok me kom gwong. Ci omiyo lok ma in iwaco omiyo yabo wanggi wa ci Acana an alwongo macalo Rwot pa Ayira. In bene Rwot ogorone, alwongo in macalo Rwot ogorone. Ci omiyo en apokapoka macalo meno oweko jo mukene gineno ni ka ce jo pa Acaro bino kany, jo pa Apyer pe obino. Oweko rwodi mukene pe olwongo jogi obino kany i kom kabedo apar ma an opoko waraga. Ci peko ma tye i kin rwodi kombeddi dong odoko tele. Ka guneno ni jo moni tye ka moni, gin pe gibino ka moni. Ci wan kono macalo lok kom kwo pe tye me poko gin. Wun wuwinyo kany maber ni tekwaro me Acholi myero ribe i lok ducu weng, ci an kome lworo atye ni ka dong gin gitye ki tele ci i gang kun koni jami macalo man bitimme nining? Walego ni omyero wan wacwal lok matir ki jami ki jo mogo bino Prime Minister ma tye kany ki wac botgi ni latele me bong twoni tye pi Acholi weng i roco te paco pe lok mogo kene man lok ma mega ni keken apwoyo.